Tere kõigile! Minu nimi on Tarmo Mäesalu. Kutsute mind natuke rääkima siis robotika tunni andmisest. Kus see programm meil siin on? Eks siis teema oleks matemaatikast robotika, nii kuna robotik on selline aine, kus kõik need nii-öelda distsipliin oma vahel segunevad. Aga siit vist jah. Võibolla lühidalt endast, et mina nüüd tõenäoliselt olen vist ainukene, kes ei ole õpetaja. Kõik teised rääkijad on siin kavad õpetajad. Mina olen Tallinna Tehnikaülikooli läbinud elektroonik ja mehaanikas siis teinud veel magistritöö. Koolis ma olen ainult selle sama robootika tunni jagu, ehk siis nii-öelda tutvuste kaudu mind sinna kutsuti ja kuna omal nagu huvi oli, siis sai see vastu võetud, see pakkumine, ehk siis 2012. aasta sügisest olen siis nii-öelda ka robootika õpetaja. Omal oli huvi natuke nii-öelda koolist seda pähe jäänud ja veel lisaks olen ka nüüd selle õpetamise kõrvalt läbinud erinevaid robootika koolitusi, ühe siis nii-öelda Legode baasil robootika õpetamine ja teine on siis kodulabor, mis on Tallinna Tehnikaülikooli kaudu siis juurutatud. Aga koolis siis nii palju, et 5 aastat tagasi umbes selle tiigrihüppe sihtasutuse nii-öelda abiga soetati 8 komplekti Lego Mindstorm roboteid ja täiendavaid nii-öelda lisakomplekte veel. 3 aastat nad nii-öelda ei olnud aktiivses kasutuses, mingil määral võibolla mõni õpetaja kasutas füüsikatunnist tõenäoliselt. Aga siis 2 aastat tagasi võtsime nad aktiivselt kasutusse ja nüüd on siis gümnaasiumi valikaine on siis robootika. Valikaine on nii-öelda kohustuslik, ehk siis ta on koolivalik ja seda ainet siis saavad nii loodus kui reaalkallaku õpilased. Klassides on 16-30 õpilast, 30 õpilasega läheb kaunikesti raskeks, kuna see robootika on nagu ta on, ehk siis teoria võib ära rääkida, aga kui praktikas tekivad probleemid, siis nagu kipub olema nii, et iga meeskonna juurde ei kipu jõudma. Et kui siin eelnevad rääksid, et hakkame õpetama esimesest klassist juba, siis esimese klassi lapsed tõenäoliselt on julgemad kui gümnaasiumi õpilased, kellel on natuke selline instinkt juba, et igale poole oma näppe ei topi. Aga kursused siis on nii-öelda paaris tunnina läbi viidavad, nii et 1,5 aasta saab siis nii-öelda 1 klass, 2,5 aasta teine klass. Aine ülesehitusel oleme siis võtnud suunaks sellise teoria praktika käsikäes, ehk siis esimene pool kursusest on teoria tutvustus ja samas tunnis kohe siis nii-öelda praktiline katsumine või praktiline proovimine, kuidas need asjad toimivad. Ehk siis teoriaga üle ei ole nagu pingutatud, rohkem on rõhk pandud praktikale, sest seda teoriat saab kõigist tundid nii füüsikas, matemaatikas kui ka mujal päris palju juba. Nüüd püüaks nagu selles robootika tunnis need saadud teadmised uuesti kasutusse võtta, praktikasse võtta. See teooria praktika pool lõpeb siis nii-öelda arvestusega, kirjaliku arvestusega, mida peale siis tuleb meil järgmine etapp oleks õpilasprojekt. Ehk siis õpilasprojekt on selline väga huvitav projekt lastele just või õpilastele, et seal neil antakse lähteülesanne, mida nad hakkavad täitma. Ehk siis me ei kirjuta neil ette, kuidas nad teevad, kui palju nad teevad,
aga kõik on suhteliselt lahtine. Oluline on see, et kaitsmisajaks neil oleks tulemus olemas. Mida me ette kirjutame, on muidugi dokumentatsioon, aga sellest ma räägin natukene hiljem. Ja kindlasti Roboteksi külastus oleks nagu üks teemadest, mis on nii-öelda sundkorras, peavad õpilased nii-öelda kohal käima ja natuke nägema. Et võib-olla see gümnaasiumis, kui varem nagu seda robootikat ei ole olnud, siis mõnes suhtes tekib nagu tunne, et võib-olla natukene hilja on juba seda asja sisse süstida, kui huvi selle hetkeni nagu tundnud ei ole. Aga ütleme niimoodi, et teine kord kõnnestub. Aga kasutatavast materjalidest siis on teadusagentuuri poolt siis toetatud robootika gümnaasiumile õpik põhiline, kus on väga hästi kõik teooria, kõik praktilised ülesanded, kõik on nii-öelda olemas. Nii et selle koha pealt, kui keegi nüüd tahab seda kursust oma sisse viia, siis ei maksaks küll karta, et kust need materjalid saada või kas me hakkama saame. Et on väga hea selline toetav seltskond, kas siis robootika klubi või teiste õpetajate näeval olemas, kellelt saab alati abi küsida. Et seosed nüüd muude valdkondadega. Täna on väga palju räägitud programmeerimisest. Ja küll oleks tore, kui juba sellele kursusele ka tuleksid õpilased, kes on juba programmeerimisega kursis, kes oskavad hästi programmeerida, et ei peaks sellele võib-olla nii palju aega pühendama. Aga vähemalt see 2 aastat, mis meil siin nüüd tunde toimunud, siis need õpilased ei ole programmeerimist saanud, ehk siis nemad nagu omandavad need teadmised sellelt kursuselt, nii-öelda 35 tunni raames, mis meil aega on antud. Kas see on raske? Ei ole, nagu kõik on siin juba maininud. Ehk siis meie kasutame siis seda Lego roboteid, kus programmeerimine on puhtalt graafiline. See tähendab, et ei pea teadma ükski õpilane programmeerimiskoodi, vaid lihtsalt on vaja teada, mis ikooni all siis mis käsk nii on ja vedada nad õiges järjekorras põhimõtteliselt programmeerimise väljakule. Enne kui muidugi programmeerimise juurde jõuda, siis ma täna siin varem nagu seda ei kuulnud, aga mida mina nagu olen praktiseerinud, on algoritmide nii-öelda kirjapane graafiliselt, ehk siis algoritme voodiagrammina. See on väga hea, väga detailne selline skeem, kust on välja võimalik lugeda, mida siis ikkagi see robot peab tegema või see seadeldis, mida nad nii-öelda ehitama hakkavad. Ja selle voodiagrammi või algoritmi koostamisega noh, ütleme niimoodi, et alguses on need probleemid just, et üldistatakse liiga palju, et ei tehta väga detailselt, samas robotile peab ju andma kõik samult ette, et nii kui midagi jääb ütlemata, siis see robot kas ei tööta või teeb midagi muud. Kui nüüd see programmeerimine on aine nüüd, millega kokku meie õpilased ei ole siis varem puutunud, siis kõik muu, mis ühe roboti ehitamiseks vaja on, neid teadmisi nad ikkagi mingil määral on saanud ja kõige lähedamalt on seotud füüsika. Ehk siis nii, kui juba mingid konstruktsiooni robotid ehitama hakatakse, siis kõik staatika ja dünaamika seaduspärasused tuleb kuskid ajusoppidest nii-öelda meelde tuletada. Pean siin kohal tunnistama, et tegelikult ega selle 35 tunni sees ikka väga sügavuti sellega ei minta ja ka me ka tegelikult ei arvuta, ei tee mingit tugevusarvutusi seal robotile või ei arvuta jõuõlgasid, mis iganes. Ehk siis, kui õpilasel on ikkagi
teada, et kui ta teeb mingi liikuva roboti ja see peab järsult seisma jääma, siis see on inertsi moment ja nüüd peab ta teadma seda või mõtlema välja, siis kuidas seda inertsi momenti vähendada. Nii et sellega, kui kohe välja ei tule, siis peale esimest katsetust on näha, et kas ta toimib niimoodi või mitte. Samas muidugi, kui me nüüd läheme edasi matemaatika poole peale, siis kui füüsikast nagu sellised arvutusi põhimõtteliselt nagu ei peaks tegema minu seisukohast, vähemalt selle kursuse raames, siis matemaatika arvutustest nagu ei kipu nagu mitte kuidagi mööda pääsema. Kõige lihtsamad ringi ümbermõõdu valemid, mis teinekord mõnel võivad nii-öelda tekitada raskusi meeldetuletamisega. Ehk siis robotile te ei saa öelda ette, et sõida 1 meeter ja 20 sentimeetrit, või te peate ikkagi defineerima selle mingite muude parameetrite, kas siis ratta pöörlemis kordade ümber või siis ratta pöörlemis kraadide või mingi muu selle peale. Samamoodi on roboti liikumisel on koordinaadid, teekondade määramine, kuidas ta mingisse punkti jõuab. No, selleks on matemaatikat vaja, nii et selline nii-öelda igapäevane matemaatika kaas arvatud trigonomeetria, millest siin juttu oli, see kulub ära. Ja seda nad saavad teha iga selle roboti juures, mida iganes nad ehitavad. Veel, ütleme, bioloogia, keemia ma tõmbasin oma vahel kokku, mis seosed seal on. Kui esimeses hulga, või ütleme, esimese sellise mõttena ei tule üldse pähe, et kuidas nagu seda robotite bioloogiat või loodusõpetust siduda, siis tegelikult kõige selline lihtsam või selgem sidumine on mõõtmiste tegemine. Ehk siis enamustes koolides on näiteks olemas andmekogureid anduritega. Et tegelikult väga lihtsalt saab ka neid roboteid panna selle sama andmekoguri tegevust tegema. Ehk siis ei peagi olema andmekogur, teil peab olema andur, teil peab olema kontroller ja te panetegi seda nii-öelda mõõtmist läbi viima ka siis ette nähtud sageduseks. Seal on muidugi programmeerimist vaja, aga nagu ma ütlesin, programmeerimine on lahutamatu osa robotikas, sinna nagu pole midagi teha. Ehk siis kui nüüd on nende komplektide soetamist, kui just Lego komplektide soetamist näiteks, siis kindlasti ma soovitaks need andurite adapterid ka soetada juurde, kuna Lego robotitele sobivad vernieri andurid, aga nad ei lähe otse sinna väljund portidesse või sisend portidesse, vaid neid tuleb siis nii-öelda adapterite vahendusel ühendada. Nii et seda võib-olla selle peale alguses ei tule. Samas see päris palju laiendab seda kasutusvaldkonda, kuidas robotiprojekte saab huvitavamaks teha ja muude ainetega siduvamaks. Jätkan veel aega. Et integratsioonist, siis kui ma seda ainet alustasin nii-öelda andmist, siis nagu tekis küsimus, et kui palju või kuidas peaks seda nagu ainet üldse läbi viima, et kas neid roboteid peaks äkki suruma rohkem teistesse ainetesse või tooma teiste ainete teadmisi siis nii-öelda robotikasse ja kaaludes ühte kui teist varianti ja rääkides ühe kui teise õpetega, siis selgus, et ikkagi nendes füüsikas ja matemaatikas, et sinna nagu seda robotit nagu sisse väga suruda ei ole mõtet. Et need programmid on nagu nii tihedad ja mõistlik on ikkagi see nii-öelda mehatroonikasse siis tuua neid teadmisi, mis õpilased on omandanud siis muudest õppeainetest. Ja püüda need jah, reaalsusesse või praktikasse viia. Aga sellest võib-olla siis kõik nendest seotusest. Ma räägiks veel natukene sellest õpilasprojektist, mis meil nii-öelda selle aine teises osas läbi viime.
Ehk siis lähteülesanne selle õpilasprojektile põhimõtteliselt annab siis õpetaja. Ma olen ka pakkunud õpilastele, et pakkuge, mida te tahate teha. Ehk siis leike üks probleem, püüame selle ära lahendada. Üldiselt ei ole nagu sellised häid ideid tulnud, siis see on ikkagi õpetajale peale jäänud. Ja nüüd selle kahe aasta jooksul ma olen siis katsetanud kahte varianti. Ehk siis üks variant on see, nii nagu Robotexil on üks võistlus, ja me anname kõikidele meeskondadele sama ülesande. Et pluss on muidugi suur pluss on see, et õpilastele silmad särama nüüd saab võistelda teisega. Ehk siis me kasutasime sel korral nüüd seda sumorobotit. Nüüd saab võistelda, väga hea. Läks kohe mehaanika kokku panemiseks, tehti konstruktsioonid valmis, reeglina see toimus väga hästi, kõik tegid nagu oma tööd, mingid väga spikerdamist ei toimud, kuna kõigil oli idee. Aga nüüd, kui läks programmeerimiseks, nüüd juhtus see, et need programmid hakkasid ühelt grupilt teisele liikuma. Ja siis tagantjärgi oli väga raske nagu selgesti teha, et kas mõni grupp nagu programmeeris või kasutati kõik ühe või paari gruppi nii-öelda programmeerimist, sest tegelikult see programm on ju sama. No mis seal sumorobotil siis on? On vaja välja lükata, teine ise peab nagu sisse jääma. On vaja otsida vastast, et noh, tegelikult saab kasutada sama programmi kõikide nende peal. Nii et see on nagu miinus, aga muid nagu ei olnud. Ja noh, siin on võib-olla mõned sellised sumoroboti pildid, mis tehtud, noh, siin on üks selline lintidega robot. Põhimõtteliselt ma ütlen ära, et enamus võistkondasid, kes neid robotid tegid, said nagu aru sellest, et kõige mõistlikum on kas vaenlane hooga välja lükata või kui on näha, et tema nii-öelda kaal on suurem, et teda välja lükata, siis on mõistlik ta natuke ülespoole kergitada, rattad maast lahti, et see haarduvus ratastel ei oleks liiga suur ja siis ta välja suruda. Nii et pooled robotid püüdsid ühe või teise lahendusega tõsta siis vastase robotit ülesse. Ehk siis kas siis mingi ratta või lindisüsteemiga või lihtsalt lükkab saha alla. Et sellest said kõik aru, nii et füüsika tuli kenasti mängu. Samas muidugi ootused olid, noh, mis need robotid siin olid, me arvasime, et võt see kõige suurem robot tõenäoliselt võidab, seal oli massi ja tal oli seda nii-öelda ratta pinda oli palju, ehk siis haarduvus oli hea. Aga tegelikult võitis hoopis kõige õblukam või kõige kõhnem ja kõrgem robot, mis oli sahaga, mis põhimõtteliselt tõstis siis teised üles. Pean mainima, et see kõige suurem tegelikult lõpuks enne võistlust diskvalifitseeriti, kui ta mõõtudelt läks välja, nii et tegelikult ta ei saanud, aga noh, proovida sa ikka. Teine variant oli siis, et meeskonnad saavad erinevad ülesanded, noh, siin ma väga sellised miinused näinud, kenasti mehaanika tuleb välja või see konstruktsioonid, kõigil on omad ideed, kõigil on omad programmlahendused, programmid on erinevad, neid ei saa kopeerida ja mis on jällegi silmist on hästi näha, et kui alguses kõik on nagu nõutud, et mis asja me nüüd tegema peame, et seda ei ole võimalik teha meie teadmistega, siis kui kaitsmiseks läheb, siis on rõõm päris suur ja praktiliselt kõik vist üks meeskond jäi natukene lõplahenduse kätte, teised nagu said kõik hakkama. Siin on siis sellised mõned näited nendest piltidest. Nagu näha on tegelikult mehaanikat, see ei ole, või ütleme siis sellest konstruktsioonides, ei ole midagi keerulist. Põhirõhk on pandud programmeerimisele ja nende nii-öelda seadeldiste mingite tööde või käitumiste tegemisele, ehk siis kas siis kogu palju teisaldab midagi ühest kohast teise või mõõdab. Ehk siis üks pilt siin oli see sama, mis ma pakkusin välja, et on võimalik pH mõõtjad teha robotiga. Aga üks pilt jällegi, mida ei olnud, mida ma otsisin, aga ma ei suutnud leida. Esimesel aastal me lasime ühel meeskonnal teha koera.
kujutad ette, ja selle sai veel tüdrukute meeskond valis selle või naiskond, vabandust. Ja alguses, kui sa valimine käis, siis kuna see koer oli nagu kõige nunnum, siis see muidugi kohe võeti nende poolt ära. Pärast, kui mõtlema hakati, siis öeldi, et aga ei oska teha. 3 tundi mõtlesid, siis nad mõtlesid välja ja põhimõtteliselt nende projekt oli kõige perfektsem. Ehk siis see koer kenasti, kui peremees oli kõrval, siis ta istus või lamas, kui peremees läks kaugemas, ta istus ja lõpuks ta tõusis püsti ja veel nii-öelda tahtis ja vist aukus ka, nii et see oli päris hea. Aga nüüd natukene sellest dokumentatsioonist, mida ma nagu lubasin rääkida. Ehk siis meil ei ole nagu rangeid dokumentatsiooni nõudeid. Me esimene aasta proovisime jätta selle vabaks, sellest ei tulnud midagi välja. Nüüd läheme natukene karmimaks. Aga mida me kaitsmisel kindlasti tahame näha, on muudatusi, noh ütleme kõik see, mis on kirjas, ja lisaks veel siis muudatuste ajalugu. Ehk siis enne, kui nad robotit ehitama hakkavad, nad peaks nagu läbi mõtlema selle, et mis saad nagu tulema peab. Milline on see robot, kuidas need sõlmed toimivad ja paneme selle kirja. See järel tegema oma selle nii-öelda algoritmi või tegevust järjestuse ning hakkame ehitama. Kuid praktika on see, et kui väga korralikult seda läbi ei mõtle, no isegi kui mõtled läbi korralikult, siis ikkagi tulevad nii-öelda muudatused paratamatult ja need muudatused oleks vaja kirja panna. Ehk siis, et kaitsmisel me saame aru, miks muudeti, millal muudeti ja kuidas kujunes see siin nii-öelda valmis toode. Noh, kindlasti siis programmist väljavõtte roboti kirjeldusest, Ja ma olen soovitanud ka demo videot teha, kuna on juhtunud, et eelneval õhtul kõik töötab. Käiakse veel õpilaste poolt eelneval õhtul vaatamas, lastakse kõik käima, kõik toimib ja siis kui on kaitsmine, siis millegi pärast ei tööta. Et on see siis elektroonika või on see mingi keskkonnatingimuste muutus, et antud ruumis ikkagi see päike paistis teise nurga alt või põrand oli tumedam, mis iganes, aga ei tööta, aga noh, selle juhul on vähemalt videot võimalik nii-öelda näha. Noh, siin on mõned pildid siis kaitsmisest, üks tüdrukud nii-öelda lasevad oma roboti tööle või siis poisid teevad kaitsekõned parajasti, nii et. Aga lõpetuseks siis lihtsalt, et minu nägemuse kooselt küll antud aine on lastele väga meeldib ja just meeldib ta selle praktika poole pealt, et ma ütlen, et seda teooriat saavad kõikis ainetest suhteliselt palju, aga sellest käed külge õppemeedadid, kus need praktiliselt on 2 tundi, on võimalik siis ehitada ja programmeerida, siis seda vist on vähem. Ja samas nad saavad oma oskusi või teadmisi testida, ehk siis mida iganes nad seal füüsikas, matemaatikas on õppinud. Ja võib-olla puudus, mida mina nagu selle gümnaasiumiga tunnen, on see, et tahaks, et natuke nad oleks varem seda saanud. Üsta puha programmeerimist või robotikat, mida iganes, ehk siis kuskil seal teises kooliastmes võiks ta ikka ka sees olla. Et siis on, võib-olla saab nagu süvenenumat minna just nende teadmiste, muudest ainetest saadud teadmiste testimisse ja kontrolli, et praegu on rohkem selline demonstratsioon, et kuidas praktikas need võimalused on. Aga minu poolt on kõik, et aitäh, jõudsid ära kuulata ja... Aitäh! Ja kas on küsimusi selle teema kohta? Kohe üks. Palun, selle slaid oli teil meeskondadest, et kuidas need rollid jaotuvad seal meeskondades, et homme ongi tiim läbis üks meeskonna moodustamine ja te kirjeldasite siin, et see lahendused nagu jakku nagu suures piiris 2 lehte, et tõstmine ja massiga lükkamine, aga kuidas seal meeskonnas need spetsialiteedid nagu reeglina jagunevad ja mis need soovitused on? Aitäh! Tähendab meeskonna poole pealt, noh, reeglin ikkagi üks vastutab programmeerimise eest ja reeglin ongi, et üks tegelebki programmeerimisega põhiliselt, teised on sellised nii-öelda abistav jõud. Siis kujuneb välja, et üks on kindlasti see, kes nii-öelda ehitab selle roboti välja
ja see kipub niimoodi, et kui tal on see robot valmis, see kiputakse tuunima kohe, et ma ei tea, see tuunimine, robotite tuunimine, see on üks põhiasi, et mitte optimeerimine, aga siis kiputakse tuunima. Aga noh, seal peab silma peal olid, ehk siis üks programmeerib, üks ehitab ja reeglina üks dokumenteerib, ehk siis kolm sellist põhi nii-öelda tööd. Noh, see, kes nüüd seda kaitsekõnet peab, kuidas seal kaitsmine oma vahel on jaotatud, see sõltub jällegi sellest esinimisoskusest ja julgusest ja nii edasi. Et kas ma vastasin küsimusele? Ja kas on kellelgi veel küsimusi? Kui küsimus ei ole, siis... Aitäh, veel kord. Aitäh meile. Aitäh.